Pathian bia chim kho dingin damnak ka hmuh caah kai lawm. Minung hi vialte Pathian bia i hrawm kho dingin nan rak chuak khawh ca zong kai lawm ti kha lawmnak te vun chim hmasa ka duh. Bible bulletin ah kan langhter ciami kha kan vun rel hna lai. A pakhatnak ah Malakhi 3:10. Malakhi 3:10. Cheuhra cheukhat cu a dihlak in thawhlawm inn ah rak pu u. Cun ka inn chungah rawl ka inn chungah cun rawl um seh. Cun a pahnihnak ah Korin kuat hnih a ngan paruk, a ngan pakua a hme paruk in Hihi philh hlah u, thlaici tlawmte a tuhmi nih cun theipar tlawmte a zun tawn. Tampi a tuhmi nih cun tampi a zun tawn. Cucaah nan, nanmah le nan lungthin nan i thleh ning cio ah rak tho u. Nan thawh tikah i ngaihchih bu le hnekchom in si hlah seh. Lunglawm tein a thomi kha Pathian nih a dawt hna. Pathian nih cun nan herh leng tiangin an pek khawh ko hna. Cucaah nanmah ca i nan herhmi caah khan nan i zat tiangin nan ngei zungzal ko lai i thil ṭha tuah nan duhmi ca i nan herhmi caah a caah khan a zat leng tiang hmanh nan ngei ko lai. Cun a donghnak ah lamkaltu a ngan pakul a hme 35 binak Bawipa Jesuh zong nih khan zeitindah a rak ti ti ahcun pek lei ah hin hmuh lei nakin lunglawmhnak a um deuh a rak ti. Cucu kan philh lo awk a si tiah a ti hna. A biathiang kan relmi Pathian nih kan dihlak ca a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thla kan cam hna lai. Kan Pathian atu caan tlawmpal te ah hin Baibal nih a kan cawnpiakmi nangmah sinin kan hmuhmi nangmah sinah pek ṭhannak kong kan i ruah hna lai. A chimtu le a ngaitu karlak ah lamkaltu ṭha bik si in hi na Baibal nih hin hi Khrihfabupi hmailei kan nunnak kan lamthluan ah a kan fianter i nangmah sin i kan hmuhmi nangmah sin lila ah pek ṭhannak lungthin kan ngeih khawh nakhnga thluachuahnak kan pekpiak ko tiah na sinah zaangfah hal in thla kan cam kan Pathian. Amen. Kum khat chungah hin peknak hi uh, chim a ṭha ti kei kan nunnak ah cun a um i kan chim thiam lonak tampi lai ko bu ah khan cheuhra cheukhat le thawhlawm hi remind khi khi Khrihfa mi nih kan tuah awk a si ti tiang tal hi cu theihternak um peng seh ti kei ka hmuh ning a si. ICBC ah hin peknak kong ah hin a thiam bik ka si lo nain a chim bik ka si. Midang hi an chim tuk lo, a ruang ka hngal lo. Nikum kum sale ah Pastor Lal Cung nih ICBC ah tu vuikhatnak ka chimnak si ti vuikhat te rak chim tinak hi si. I nikum ah peknak kong kan chim lo. I tukum tu hi tutan tal ah hin kan mino vialte ca siseh, nulepa vialte ca zong siseh, ICBC Khrihfabu pi nih hin Baibal nih pek hi a kan fial, a kan cawnpiak ti tal hi vun thei ṭhan dingah nihin ah chim ka duhmi si. Nihin theng te ah ka vun chimnak le ka vun i thimnak zong hi nizan ah Church Council meeting kan tuah i. Cu ahcun budget timi tangka kong ah hin report peknak a um. Cucaah cun nihin thengte hi kong chim ka duhnak cu Khrihfabu nih phung a ngeihmi cu a luan cia ahcun bupi tawnnak pi hi Khrihfabupi tawnnak hi Cule Khrihfabupi meeting hi kum khat vui khat tuah a rak si. Cu ahcun kan cheuhraw cheukhat cun kan thawhlawm vialte hi cu ahcun a report pek rak si tawn. Sihmanhsehlaw nikum in ma cu ai thleng i tuhnu cun bupi sinah hin cheuhra cheukhat kong siseh thawhlawm kong siseh hika in chimphuannak le report peknak a um ti lai lo. Church Council lawnglawng kha meeting a ngan bik ngeitu ah a caan cang caah khan nihin hi Church Council kan vun di ka cun thlaruk le a cheu asilole tuzar cun thla sarihnak kan kalnak chungah cheuhra cheukhat kan pekmi le kan thawhlawm Khrihfabu pi nih kan i hngalh ding le kan mino vialte zong nih nan hmuh ding nulepa vialte ICBC Khrihfabu pi nih ma cu kan hmuh ding kan hmuh i kan theih i zei zeitluk dah kan ṭhawnnak kan dernak a si Pathian nih a kan pekmi nunnak chung in kan hmuhmi cheuhra cheukhat le thawhlawm hi amah Pathian sinah zeizat dah a phan ṭhan ti tal hei hngalh ṭhan ding ah nihin hi chim ka duhmi le ka vun i timhnak a si ti kha biahmaiṭhi te cu vun chim ka duh. Kan relmi chungah khan Bawi Jesuh nih Paul nih Bawi Jesuh bia a lak i a chimmi Bawi Jesuh zong nih pek lei ah hin hmuh lei nakin thluachuahnak a tam deuh asilole lunglawmhnak a um deuh tiah a ti a ti. Baibal nih hin Pathian sinah cheuhra cheukhat pek, Pathian sinah lawmhnak thawhlawm pek hi a kan cawnpiak i a kan fialmi a si. Cawnpiak sawsawh lo pek ding hrimhrim zong in Baibal nih hin a kan fial ning a si. A karlak i ka chim tikah tukum January in nihin nihin chim lo kan hnu zarh tiang i cheuhra cheukhat le thawhlawm kha slide show in kan vun tuah te lai. Peknak nun a si lo ahcun nun sian kan ti lengmang mi hi thil ṭha a si. Thil ṭha si ko men sehlaw cucu mizapi kan ca hin thil har ngai si. Thil fawi, thil ṭhalo tuah hi a awl tuk sihmanhsehlaw thil ṭha tuah hi a har ngaingai. Kan hnulei aho a chimmi dah mah cun ka thinlung ah a um ngaimi cu Khrihfabu ah hin ṭhatlonak training kan sawm bal hna lo ti. Cun ṭhatlonak zong hi kan chim lo ti sihmanhsehlaw automatic tein ṭhatlonak hi training tuahpiak bantuk nak nak hmanh khin kan thiam a ti. Sihmanhsehlaw ṭhatnak lei paoh peknak lei paoh training kan tuah tikah hin kan pe lo. Training lomi tu khi kan thiam i training i tuahmi tu khi kan thiam lo ti khi a chim. Cucaah cheuhra cheukhat pek a ṭha ti cu kan mino vialte hna nihin cu ṭha te rak ngai u law nan hngalh. Nu le pa hna Khrihfabu pi nih kan hngalh. Sihmanhsehlaw a sining tein kan pe me pe lo ti cu nanmah te khin rak i tuak cio u law nan hngalh ko lai. Hi kong ah hin kan hngalh nain kan hngal dih lo. Pathian le nanmah kha a hngal biktu nan si. Atu i Malakhi chung kan relmi cheuhra cheukhat cu a dihlak in a ti, a tlawmte zong si lo. Malakhi nih a kan cawnpiak ning ahcun cheuhra cheukhat hi a dihlak pi in pianga zong zu si lo, piar khat zong zu si lo, a dihlak pi in thawhlawm inn ah rak pu u a ti. Cun zeitin na vun peh ṭhan Pathian nih ka inn ah hi ka inn chungah cu cheuhra cheukhat rawl cu um seh khat seh ti kha Pathian bia a si. Cun Paul nih atu i lamkaltu kan relmi kha pek lei ah hin hmuhnak leinak in thluachuahnak a tam deuh, asicun lunglawmhnak a um deuh ti kha Paul nih a vun a vun nolh ve mi khi si. Pek nun silole nun sian hi dawtnak chung in a chuakmi peknak silocun nun sian a si. Dawtnak a um lo ahcun peknak um lo i nun zong na siang fawn lai lo. Pathian nih vawleipi hi daw hlah sehlaw a fapa ngeihchun pakhat te a pe naisai lai lo. Pathian sinin dawtnak a ra i cu dawtnak cu a fapa pahnih zong silo pathum zong silo pakhat te a ngeihchunmi kha a rak pek siannak cu dawtnak chungin a si. Zumtu hna kan mino hna nu le pa hna ICBC hna nihin cheuhra cheukhat kan pek lo le kan pek lomi le nun kan sian lomi hi Pathian nih zeitluk in dah a ka dawt ti ṭha te kan tuak satmat lo caah si ko. Thukpi in kan ruah lo caah si ko. A taktak le ngaingai ti ahcun dam hlah law, nung hlah law, na pe lai lo. Na dam cu Pathian nih damnak an pek caah na dam. Na nun cu Pathian nih nunnak an hlanh caah na nung. Na ṭuan khawh cu Pathian nih ṭuan kho dingin nunnak damnak an pek caah na ṭuan khawh si. Pathian sinin a rami, Pathian sinin hmuhmi thluachuah kha ṭha tein kan fale, kan fanu, kan pal vialte hna, kan mino hna nan ruat lo ca si, nan re lo ca si, nu le pa hna kan tuak tuk lo ca si ko. Tuak taktak ah cu kanmah ta si lo cu. Damnak hi Pathian sin ah kan hmu. Nunnak hi Pathian sin ah kan hmu. Tuan khawhnak zong Pathian sinin kan hmuhmi a si caah cu Pathian sinah hmuhmi Pathian nih cheuhra cheukhat cu a tlawmte ti lo a dihlak pi in ka inn ah phan seh a timi hi a phanh hrimhrim lai. Sihmanhsehlaw Pathian nih a ka dawt ti thukpi in fakpi in kan ruah lo ca tu ah hin kan phanhter lo hi si ko. Dawtnak kan timi hi tuahsernak a langh lo ahcun dawtnak a tling lo. Nupi le kan in dawt hna kan ti zong khi tuahsernak um lomi ka lawngte kan dawt kan dawt ti khi nupi le nan cohlang kho lai lo. Nupi le zong le va le kan in dawt hna nan timi khi tuahsernak pakhat man ai tel lo upatnak ai tel lo ahcun nan kan dawtnak tuahsernak ai tel lomi dawtnak cu pakpalawng a si. Pathian ka dawt, Pathian ka dawt, Pathian nih a ka dawt ti kan chim lengmang khi peknak a um lo ahcun kan ka lawnglawng si. Pathian dawtnak taktak kan i fian lo caah, kan hngalh khawh lo caah, kan ruah khawh lo caah si ti khi ka vun chim duhmi si. Jem Jem cakuat chungah tuahnak aa tel lomi zumhnak cu zumhnak thi si ti kha Jem nih fak ngai chim. Cucu zum lotu hna caah si lo hi kong ah hin i elnak tampi um. Zum lotu hna caah si lo, zum khamhnak caah si lo, zumtu nih cun a zumhnak cu tuahsernak in a langhter awk hrimhrim si ti khi Jem nih aa hmaithlakmi si. Nihin ah zumtu ka si tiah kan ti. Nihin ah amah Pathian lila nih keimah ka inn ah a dihlak pin rak pu u, rak thawh u, rak kalpi u tiah a timi kan tuah lo hi zumtu ka si tiah kan ti ko bu ah hin kan zumhnak hi a hmet tuk caah a tlawm tuk ruangah a si khomi a si. Mi pakhatkhat nih an nunnak ah dawtnak nun asiloah peksiannak nun a ngeih lo ahcun Pathian nih a ka dawt ti a chimmi cu a tuahsernak nih a langh lo caah Pathian dawtnak taktak kan mino hna, nulepa hna kan hngalh lo caah a si lai. Cu bantuk nun a ngeimi hna nun cu a rocar. Pathian nih a ka dawt ti thinlung taktak tein a ngei kho lo, a ruat kho lo, a hmu kho lomi le pek nun a ngei ṭhan lomi, siannak nun a ngei lomi nun hi a rocar taktak lai. Nan hngalh lo ca si, kai hngalh lo ca si, a rocar hrimhrim lai. Sihmanhsehlaw Pathian nih a ka dawt tiah ṭha tein a ruat i a hngal i a hmu kho i a rel khomi nun le cun pek nun Sian nun a ngeimi hna nun cu a thlum al. Anmah mipum ca anmah chungkhar lawng si lo midang hmuhnak tiang hmanh ah khin a thlum almi nun a si. Phundang in kan chim ahcun peknak nun, siannak nun ngei hi thluachuahnak lampi lamthluan a si ti kha vun chim ka duh. Tahchunhnak, pastor midang dang zong an si ko lai, keimah lila si ko, kan chim tawnmi cu Ralethi kong le Galilee kong a luan cia zong ah ka chim, ka vun nolh ṭhan lai. Ralethi timi cu a min hrimhrim ah khin thi timi si. A thimi cu nunnak ngei lo. Nunnak ngei lomi a thimi nih santlaihnak a ngei lo. A thimi nunnak ngei lo a thimi cu a thlum al lo. Ahohmanh nih duh a si bal lo. Cucu reality si. Zeicahdah reality tiah ti ahcun reality cu amah lawngpi ti kha ai dil kho lo i ka khatkhat ah ti a rak luang i mah ka cu ai dil i rili ah ai cang i zeicahdah a thih ti cun hmun dang ka dang i a rak luangmi ti ti vialte cu a cohlan nain ai dil i sihmanhsehlaw luanchuahnak a ngeih ṭhan lo caah cu reality cu santlaihnak a ngei lo. A chungah thil nung pakhat hmanh an nung kho lo. Aho zong na reality tin ti din an duh lai lo. A thaw lo nunnak a ngei ti lomi a thi cangmi a si caah a si. Cu reality nunnak cu santlaihnak a ngei hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw Galilee tikulh Galilee rally tiah Laimi nih tampi cu kan ti rally si lo i tikulh khi si Galilee rally hei ti ko si law kan i fian bik nak ah Galilee cu Israel cu tu hi minung tam nawn te ICBC chung zong ah va phanh le va tlawn le va phanh a si. Cu rally pi Galilee pi cu luhnak zong a ngei i chuahnak zong a ngei i cu a chuahnak cu Jordan tiva kan ti lengmang mi hna Hermon tlang dap kan timi pawl hna ai fonh i a luangmi khi si. Cu Jordan tiva cu kan Bawipa Jesuh Khrih hmanh nih tipil a rak innak tiva a thlum almi khi si. Cu nih cun Israel rampi ah a luannak paoh ah hninghno lak in atu atu tiva a si. Galilee rili cu thlumnak a ngei, alnak ngei, minung a nungmi vialte ca san a tlai. Ahohmanh nih an thangṭhat, an duhmi ti a si. Cu pahnih nih a kan cawnpiakmi cu kan nunnak ah peknak nun, siannak nun kan ngei ve lo ahcun kan hmuhmi cu Pathian sinin kan hmuhmi a si. Pek siang ti lo, chuahnak um ti lo ding i khawm pengmi cu nunnak thi ti dengmang khawh khi kan si hnga. Thlum alnak nun ah um ti lai lo. Chungkhar ah thluachuah zong um ti lai lo. Luanchuahnak a ngei ti lomi nun cu reality bantuk kan si. Sihmanhsehlaw Galilee rili bantuk i thluachuah hmuh kan duh ahcun Bawipa nih damnak a ka pek, ṭhawnnak a ka pek, rian ṭha a ka pek, ṭuan khawhnak a ka pek ti ṭha tein a tuak i a ruat i a hmu khomi nih cun Galilee rili bantuk nan si. Hmuhnak Pathian sinah nan hmuh, Pathian sinah nan pek ṭhan tikah a thlum almi Galilee rili bantuk a thlum almi nun a si ti kha vun langhter ka duhmi a si. Baibal nih hin pek nun, sian nun hi tampi a kan cawnpiak i a rel i ka rel lai, sermon in ka tuah lai lo. Korin kan rel ciami chung Bawipa cu na chawva le na thilri theitlai hmasa bik hna in upat tuah. Cun na rawl inn cu khat thluahmah in an um lai i na mitsur nennak khor cu mitsur hang in an liam lai. Phungthluk bia. Lungtho tein pe, pe, a pemi cu Pathian nih a dawt hna. An herh leng tiang in Pathian nih a pek khawh ko hna. An i zat tiang in an ngei lai. An herhmi kha a pek zungzal hna lai. Mi pakhatkhat nih siang tein a ṭhenh lengmang hna i a rum chin. A dang pakhat nih tinsi in a um i herbaunak lawngte in herbaunak lawngte kha aa miak ko. Nun va siang law na rum lai, midang kha va bawm hna law an in bawmh ve lai. Lunglawmmi si na duh ahcun misifak kha Misifak kha va zaangfah hna. Nannih nih nan pek lo nannih nih man pek loin nan hmuh i man pek loin va pe ve hna u. Mi nih ka cungah tuah hna seh ti na duh bantuk in va tuah ve. Na tuh bangin na zun lai. Tampi Baibal nih hin peknak nun nun sian tampi a kan cawnpiak. Kan rel ahcun caan a la tuk lai caah cucu Baibal i zeimawzat te ka vun lakmi khi si. Tikit Pathian nih tikit hrai khat khi thluachuahnak tampi a pe kho ti kha Baibal nih kan cawnpiak. Na thil tuahmi a hmutu Pathian, na thil tuahmi a hngaltu Pathian, na thil tuahmi a theitu Pathian a si. Cheuhra cheukhat na pek le pek lo Pathian nih hmu, ICBC nih hmu lo. Pathian nih hngalh, Pathian nih theih. Thawhlawm na pekmi zat kan kut nih thlak, Pathian nih a hngalh, Pathian nih a hmuh, Pathian nih theih, minung nih kan thei lo. Hlaphuahtu tiah ka ti i ka palh kho men Reverend Hram Bik Cio Thangthang pa Pu Chim Brother khin an sak ah khin ka hmuh bal i mah i hla a phuahmi pakhat ahcun Bawipa nih a herh a ti ahcun kalpi ko seh, kalpi ko seh, an rak kir ṭhan te ko lai tiah a ti. Thil ṭha kan tuahmi paohpaoh hi a lak a si bal lo. Nikhat khat ahcun an rak kir ṭhan ko lai. Pathian sinah Pathian sin in na hmuhmi Pathian sinah na pek ahcun ka chim duhmi cu chiara chio ka thawhlawm na pek ruangah na rum lai tinak a si lo. Pathian bia a si caah tuah u a kan timi kan tuahmi thong in thil ṭha a si caah cu thil ṭha kan tuah man cu kan sinah a rak kir ve ko lai. Na tuh man cu na zun lai ti khi peknak kong zong a si, thil ṭha tuahnak kong zong a si, nun cawnpiaknak zong a si ko. Zeizong vialte ah kan tuh bantuk tein kan zun ko lai. Pathian sinah tampi pe hmanh Pathian nih a philh hrimhrim lo. Pathian nih hngalh ko. Cu bantuk a pemi Pathian nih pek ṭhan lo i na um ahcun Pathian nih ka pe u, kan pe hna lai tiah a kan timi hi phundang pi khi a si kho. Luka thawngṭha paruk 38 chungah cun pe pe pek in na um ve lai. Pe liam thluahmah in pek na si lai. Pe nan i chap khawh chung in chap na si lai. Pe na zawi khawh le khawh lo na kut chungah aan thlet hna lai. Cucu Pathian bia. Malakhi kan relmi tanglei ah cheuhra cheukat in nan ka deh kan hneksak hmanh u van innka kan hun piak hna le hun piak hna lo kan thlet hnawh hna le thlet hnawh hna lo ti khi Pathian bia si a fak ngaingai. Cheuhra cheukhat cu ka inn ah rak pu u, rak ka pe u, ka inn ah rawl um seh, van innka kan on piak hna lai. Van thluachuah kan thlet hnawh hna lai. Pathian bia si. Sihmanhsehlaw thluachuah kan timi hi a rel zia kan thiam tawn lo i Laimi tampi kan nunnak ah thluachuah kan timi hi inn ṭha ṭha pi khi thluachuah kan rel, motor ṭha hna khi thluachuah na kan rel, suilumun tampi ngei hna hi thluachuah taktak ah kan rel. A rel zia kan thiam ding ah hin ka duh ngaingai. Caan tawite kan nunnak chungah hin thluachuah hme ngan ti hi zeitin dah na tah ning si ka hngal lo. Zeitin dah kan tah ning si? Annih cu tangka tampi ngei, inn ṭha ngei, motor ṭha ṭha ngei ti hna in thluachuah kan tah ahcun a tling lo ngai men lai. Mah nak nakin a sung deuh tiah ka ruahmi cu damnak le lawmnak thluachuah hna khi sui le ngun chawva nakin an sunglawi deuh ka ti. Hiti ka dam lio ka ṭhawn lio ahcun dam khi zei ka rel lo. Sihmanhsehlaw caan saupi COVID te nak cu va luan seh. A luan cia o kan hnu thla i ruah lo piin ka it i ka tho i ka aw a tlau lio zar hnih chung kan nun ka ruah tikah zei zeitluk tangka tam in kan inn ah rak rong hna sehlaw ka aw pit thai ding nak cun tangka ka cohlang lai lo. Ruh tangka inn khat nak nakin ka aw te ka lang ṭhan sehlaw bia chim kho ning le ti ka a sunglawi do. Cun kan hnu a luan cia zar hnih ah World Cup kan zawi 12 tiang kan ṭhu i ma cu kan i a thaizing ah ka tho i ka lu hnar chio in hi ka lei hi a fak zong a fa lo zeitik hmanh lo a chet ko. Aw hi khoika in dah rat ti hi a theih nain khi a hlia kho lo khoika in dah ti ka hngal lo. Staff ah ka chim i ro cung pa nih nang hi na milung der phun na si ti okay ka der ko ka ti. Ma cu zawt lo fah lo hika hi thil theih lo hika kai pum i hika ram vialte kan hna a kan hnawh tuk ning ah khin a cel ka cel lo ka chim duhmi cu mah ka pum a dam ko ka hnakhaw zong cu a fak lo a dam ko nain a chet cu a chetmi kha USA ngeih chia in ka thleng hna sila ka duh hnga lo hna ṭha te atu bantuk te theih ṭhan kha ka duh. Ka chim duhmi cu kan tahmi inn le lo nih khin thluachuahnak nganpi si lo, a kan lawmhter tuk hlei lo. Na ngeihmi tangka tampi bank ah na chiahmi le motor ṭhaṭha hnipuan ṭhaṭha nih khin aan lawmhter ngaingai lo. Lawmhnak taktak thluachuah hi kan ruah tuk lo ca cu ngandam tein kan ummi nakin a sunglawi deuh mi lo. Lawm tein kan um khawhmi hi zeidang nak nakin a sung hlei. Rianṭuan kei chim lai nan thin a hung la lei lai. Rianṭuan cu a hlan ah Pu Si le a si. Siangsiang pa ti oi ka ti. Monday hi um hlah seh ti ka duh. Sunday khin Monday um ti lo khin aa lam khi um ti lo ka duh ti cu. Rianṭuan khawh zong hi Pathian thluachuah ko si. Rianṭuan duh ngai ko i dam lo ruangah a ṭuan kho lomi hna lakah rianṭuan duh ngai ko nain pumsa zeimawzat ruangah ṭuan khawh lonak cun rian na ṭuan khawhmi hmanh hi Pathian thluachuah ko si cu. Rian kan ṭuan khawhmi kan i lawm lo i kan nu nih hin nikhat ni in Sunday zan le ni ṭha ṭhin weekend zong khi it kho lo Monday phan ṭha le kai thawh ṭhan lai mu ti. A zai cia cu tu zan zan le zong zai cia hui lai cu mu. Neleni zing hrawng khi cu ai nuam tuk i neleni zan lei in cun ningani zar zartani zarpini kai din le ai lawm taktak i mah din zong kha ṭha ṭhin ai din hoi loi Sunday ah zaipi ṭhan hoi. Rian ṭuan kho hi kan nu Pathian thluachuah ko si ka ti. A cohlang tuk lo. A taktak ah ṭha te ruat hmanh u rian kan ṭuan kho hi Pathian thluachuah ko si cu. Kan dam man si cu Pathian i damnak a kan pek i nunnak kan hmuhmi chung i kan ṭuanmi si. Ei khawh le din khawh zong hi hlan phua cu Pathian thluachuah a si cu. Meku thaw tein i le dam tein thawh zong hi Pathian thluachuah. Atu lio i thawngpang cu ai, ai, ai hngilhnak in a lan ti tam ngai cu. Cucu hngilh thai khawh kan si cu. Nihin ma vialte atu zing ah aa hngilh thai kho dingmi kha kan hngilh thai khawh lo hi Pathian dawtnak si cu. Cu Pathian thluachuah kon hi nan phan hi. Cu te zong hman khi a sunglawi tuk cu sui lungun chut vial sui lungun tampi nak hman khin a sung deuh. Mah hi cu ni chuak phun zong khi nan va ruah ko hnga. Zun khawh, ek khawh, kan ek kan ek khawh mi hman khi thluachuah a si. Reverend Lungtum, Reverend Lungtum kha Mindat missionary si ko lo kha. Mindat kampalem si kha Reverend Lungtum kha. Ha? Ha? Oh, Mindat le kampali si Reverend Lungtum kan khua thawngṭha chim i ka theihmi cu. Zingka te ah ka tho i ka zunpi chuak i ka va kal i phu tiah ka ek khawhmi ah hallelujah tiah ka au ti cu. He an ni nihin ni tiang a naite hika kar hlan tiang capo an sei cu. Ek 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 khawhmi phu tiah ek khawhmi hallelujah ti au cu tiah capo an sei cu. Tuak hmanh u, zun kan zunpi a chuak i kan a chuak khawh lo khi zeitluk dah a har. Mah lio te ah khin vawlei ngeichia chawva in kan in thlen lai. Na ek hi chuak thai lai lo kan ti kan duh ṭung lai lo. Atu lio hrawnghrang ah ka theihmi Hakha ah cun Tluangram zong ka theihmi cu zun a zun a chuak ngai nain a zung kho a zun a zung kho lomi hna khi ka tuak. Zeitluk in dah a har hnga? Khual kan tlawn lio kan zun a chuak motor chungah race nak le kan phan kho lo dasi san le um lo kan zun a chuak motor a zun zun nak le tha ti lo mah lio khin chuncaw thaw te kan dang lai tiu an duh nai sal ma nak cu an duh deuh cu restroom tein ve i din khot kon dila cu mirang nih restroom i dinhnak hmun maka te kan zun a kan pa mi kan ve i dinh mi cu vancung kai vancung hme te kai tuk ko si cu ka chim duh mi cu khate man khi sui le ngun chaw le va nakin inn ṭha lo ṭha motor ṭha nakin a sunglawi deuh ti kha ka vun chim duhmi si. Thluachuah hi sam nih hin thluachuah hi rel lengmang ahcun rel cawk si lo. Rel khawh ding ahcun Pathian nangmah nun caan tluk hi nun ve kan hau ti a ti. Thluachuah rel cawk lo si. Thluachuah kan tami sui le ngun chawlva inn ṭha lo ṭha motor ṭha le hnipuan ṭha tiang lawng Pathian thluachuah kan rel sual ahcun a rel zia kan thiam lo caah si. Kan nunnak ah Pathian thluachuah rel ding tampi kan ngei ti kha vun chim ka duh. Caan tampi kal cang caah ka vun i hnawh do lai i ICBC kum 20 kum hnih a kalnak lamthluan ah hin cheuhra cheukhat le thawhlawm hi Bawipa thluachuah a si tiah a rel thiam i a petu nan tampi. Asinain Pathian thluachuah rel thiam loin ni ni tiang a pe kho lo kan tampi ve. Kan mino hna ṭha te vun ngai u. Pathian thluachuah ti kan ti fawn. Pathian nih Malakhi ah ka inn ah rak pu a dihlak te na kan ti fawn. Kan mino hna na dam, na nun, na ṭuan khawhmi chungin nihin ah cheuhra cheukhat a pe fel ngai in a pemi nan um bantukin a fel lo ngaimi a pe bal lomi kan mino chung nan um ve. Kan mino hna fakpi in nihin ah chim ka duh. Nu le pa hna kan hlawh a tlawmte sihmanhsehlaw nu le pa nih cun tampi kan pek. Kan mino hna hika siang ṭhaṭha nan kai, catang sangsang degree ṭhaṭha nan hmu, rian ṭhaṭha nan hmu, nan thlahlawh kan in hal ngam hna lo. Sihmanhsehlaw kan hrut dih lo cu kan in tuakpiak khawh ve ko hna. Zeizat dah thlakhat ah nan hmu ti kan tuak khawh ve. Anih kan fanu, kan fapa amah hi hi zat hi thlakhat ah a pek ding a si ti khi kan in hngalpiak ve ko hna cu. Kan in tuakpiak khawh ve ko hna. Di ṭhial cu si lo nain a hrawnghrang cun kan in tuahpiak khawh ve ko hna. Na hin ni ah hin kan mino hna pe tuah hmanh u. Kan cheuhra cheukhat a tam lai ning. Nan dihlak nawn te pe a pemi nan tlawmte kan mino hna nan daithlang tuk. Nu le pa nakin nan income a tam deuh ṭung. Nan pekmi le nu le pa pekmi zat le nan pe lo. Cucaah cun nihin cu fak nawn tein kan sik hna. Thluachuah hmuh taktak nan duh ahcun nan nun a thlum al seh ti nan duh ahcun nan nun hi thluachuahnak lampi thlung ah kal seh ti nan duh ahcun nan nunnak ah khuaawng pem u si ti nan duh ahcun Pathian nih nunnak damnak an pekmi hna chungin rian ṭha nan ṭuan khawhmi chungin cheuhra cheukhat a thawhlawm cu Pathian nih ka inn ah rak pu u, ka inn ah rawl um seh tiah ti caah kan mino hna hmaithla le cun ṭha tein hin i tuak law na dam Pathian nih damnak an pek man, nunnak an pek man, rian ṭha an pek man, na hmumi vialte. vialte chungin Pathian sinah cheuhra cheukhat pek hi rak daithlang hrimhrim hlah. Thawhlawm pek zong rak daithlang hrimhrim hlah ti kha thazaang pek kan duh hna. Na pek ahcun Bawipa nih na nunnak lam thluan ah lawmhnak in lam an hruai lai. Na nun ah khuaawng an pemhter lai. Na nunnak hi thlum al in an hman lai. Na hawi le midang caah midang nih na nun kha thlum al te an in hmuh fawn lai. Nan dihlak i vun i zuam cio hmanh u. Kan mino vialte hna ti kha thazaang pe kan duh hna. Nu le pa vialte hna, ICBC vialte hna, hmaithla cun ṭha tein Pathian thluachuah hi rel ṭhan tuah hna usih, hmu thiam tuah hna usih, ruat ṭhan tuah hna usih ti zong kha fial ka vun in duh hna. Zaangfahnak tein slide te ka vun kan kah piak tu law January thla in July thla tiang nikum ah an pekmi mino lei ma ka ti lai ma upa lei ti cu ka hngal lo nain khi khi January hi a hringmi te hi nan hmu ko lai hi a hringmi khi mi hi January in July thla July thla hi ni hi a donghnak a si nain kan lakmi khi zarh thumnak kan hnu thla tiang lawng si. I January thla i cheuhra cheukhat kan pekmi khi ting 20 le khi 220112 si. E, ka rel cu ka palh lengmang lai. Thawhlawm khi thong hra. Cun mah ah hin biakinn hlan man January ah cu um lo, an hlang lo. Hartong khi 5880 a fang riat January thla kan pek. February ah hin ting thum leng kan pek. Thawhlawm ah thong 12 leng, thong 13 deng mang te. Cun biakinn hlan man ah 200 lawng si. Hartong ah khin 5365. Cun March thla ah thong li ting li dengmang si March thla khin kan mino hna ṭha tein rak zoh mu. A hlen hin cu mino hi kan focus ko hna hi. I March thla ah ting li dengmang kan phan. Thawhlawm thong 16 a kai. Biakinn hlan man thong 1600 a kai. Cun hartong 4200 leng a kai. April thla ting thum le thong 50 a kai ṭhiamṭhiam. Cun thawhlawm 13,000, cun biakinn hlan man 2850, cun mihar bawmnak a vun ṭum ngai 3222. Cun May thla ting thum le cheu April nakin a vun kai deuh thawhlawm 17,000 nak cung biakinn hlan man 4400 mihar 3400 leng. June thla ting hnih le thong 60 kan vun ṭum ngaingai. Cun thawhlawm zong a ṭum ka ruahnak ah hi ah hin cun hmun dang ka dang ah va kei sen ma hmun dang ka dang ah a kal i ai pum lo kan tam rua tiah keiman cu June thla i ka ruat. Biakinn hlan man hi a kai deuh cun mihar zong hi a za ko. Cun July thla hi kan hnu zarh 3 weeks tiang lawng kan lak i ting hnih a si. Cheuhra cheuhra ka hngal lo kan hnu thla i kan khawlmi mihar tong kha 3862 si. A dihlak in cheuhra cheukhat ting 20 leng kan phan. Thawhlawm thong 80 leng cun biakinn hlan man thong hra leng cun mihar bawmnak thong 30 dengmang cun cheuhra cheukhat le thawhlawm le biakinn hlan man a dihlak in kan phone tikah tuzarh silon kan hnuzarh tiang kan hmuhmi hi ting 20 le ting kha deng mang kan phan. Hartong hi thong 20 le thong nga deng mang kan phan. A nuam thinlung a nuam ngaingai. Atu hi thla sarih a diri lo nain ting 20 le ting khat kan phan. Tukum Khrihfabu pi Church Council nih budget a fehtermi cu ting 30 a si, million pathum a si. Atu ah hin ting 20 le ting khat kan phan dengmang. A thlacheu lawng kan kal rih. Nikum nak cu tukum ah pek lei in kan ṭhang. Kan pek deuh ngai ti kha a lang. Sihmanhsehlaw ka tuak ning ahcun kan pe lo ṭhiamṭhiam. ICBC minung 1500 rian kan ṭuanter hna. Mah nih cun thlakhat ah 700 kan hmuhter hna i 700 in ka karh tikah a ting a phan. Business a tuahmi ar inn, thingthei, sushi Hika private business a tuahmi vialte hna nan hmuhmi ka tuak i zarkhat ah hin ICBC ahcun a tlawm bik ah zakhat tang a ṭum ding kan si lo ka tuak ning ah. Cucaah cun a pemi kan tam ko sihmanhsehlaw a pe lo kan um ṭhiamṭhiam. A hlein kan mino hna ka vun nolh ṭhan ṭhiamṭhiam. Nin cu mino kha fak dawh in si kan duh hna caah hmaithla cun kan mino hna Pathian chaw simi cheuhra cheukhat cu amah Pathian inn ah phanhter vun i zuam hram u ti kha kan mino hna kan thazaang pe kan duh hna kan fial ko hna. ICBC nulepa vialte hna Pathian nih nunnak damnak thluachuah a kan pekmi hi a cohlan zia thiam hna usih, a rel zia thiam hna usih. Pathian nih cheuhra cheukhat cu a dihlak pi in ka inn ah phan seh, ka inn ah rawl khat seh. Pek lei ah hin Peknak ah hin thluachuahnak a um, pek lonak ah hin thluachuahnak a um lo. A biathiang kan relmi Pathian nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pek piak ko seh.